nyongngo' layangan putus, ro. Lydia bân Kinan serbuwân aris, ro. Ko' tadâ' sè cermet sè kaduwâ, din-raddhin. Jâ arapa kè, jâ rèng. Jâ tang mata padâ bârâs. Kèng ghulâ ta' setuju mon bâdâ orèng pas bâji' ka Lydia. Èdingngaghi. Rèng binè' rè ta' kèra pas cè' lètèr mon sè lakè' ta' nangghâpè. Aro padâ ta' ghennan. Èdingngaghi. Enjâ' ongghuwân. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca', "Wuh, ngala'an lakèna orèng." Èdingngaghi, "Wuh, ngala'an lakèna orèng." Apa ta' sakè' atè? Tang lakè' kana', ijâ lakèna sè anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya yang mulia Kiai Haji Abbas Damanhuri, Kiai Haji Imam Syafi'i, wa man ma'ahuma minal ulama, Kiai Haji Muda'i Bakri, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja jajaran pengurus MWCNU beserta pengurus dan pimpinan ranting-ranting NU, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidiyah. Yang mulia segenap jajaran pengurus Gerakan Pemuda Ansor dari anak cabang bân jhughân pimpinan muslimat, anak cabang bân sadhâjâ pimpinan muslimat ranting, sahabat-sahabati, ca-kanca IPNU, IPPNU, bân sadhâjâ hadirin muslimin, muslimat rahimakumullah. Para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ hadirin, sadhâjâ muhibbin dhâri sè èyaholè arè-arè samangkèn, èngghi ka'dinto almarhum almaghfuri lahu Kiai Haji Harun bin Damanhuri, sè malar moghâ beliau èpatèngghiyâ dârâjhât, berada di hayatun barzakhiyah sè raudhah min riyadhil jannah. Bân malar moghâ santrè-santrèèpon, poto-potoèpon dhâddhiyâ orèng-orèng molja. Para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan arè samangkèn, alhamdulillah, diperkenankan oleh Allah untuk bisa menghadiri dan menyukseskan satu acara haul. Sè ka'dimma kita berharap bahwa sè èhaolè ka'dinto èsapora, èpasalamet, sè odi' malar moghâ èparèngana dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Ka'dinto harapan. Sè odi' terro husnul khatimah, sè sèdhâ ka'dinto terro kadhi ponapa sè èsapora'a. Dua hal ka'dinto adalah sesuatu yang misteri. Sè sampè' samangkèn ghi' dâ' pengumuman. Sèngghâ Rabi'ah Al-Adawiyah, bilâ bâdâ orèng alamar beliau, pertanyaanna urusan panèka malolo. Sèngghâ malarat sè akabina bân beliau. Jhâ' pas pertanyaanna bab panèka. Bilâ èlamar, pas mator, "Èyatorè dân ghulâ kabin, kèng sampèyan kodhu jâwâb pertanyaanna ghulâ." Pertanyaanna bab nèka. Orèng sè matèya nèka kan bâdâ su'ul khatimah, bâdâ husnul khatimah. Èngghi. La ghulâ maso' sè ka'emma. Sèra sè ajamin? Orèng sè matè nèka ghu'-lagghu' bilâ dâpa' ka alam kobhur, bâdâ sè ètasbit bân Allah, lèsanna bisa ajâwâb ka pertanyaanna Mungkar Nakir, bâdâ sè bingong. Èparèngè musibah ta' bisa èjâwâb. Dhâddhi èsèksa bân malaèkat Mungkar Nakir. La ghulâ nè maso' sè ka'emma. Mondur kabbhi. Ango' mènta pèssè. Bhender jelas. Ghulâ bângal akabin bân sampèyan, kor ghulâ berri' mas kabin ghu'-lagghu'. Jhâ' la Vario, dhi. Kan kènè' ghâllu, ra. Alphard umpama. Wah, laban mungkin jhâ' la terro. Kèng mon urusan pertanyaan malaèkat Mungkar Nakir, husnul khotimah, su'ul khotimah, sèra sè bisa jâwâb? Karena sama-sama misteri, maka samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan tidak pernah berhenti, selalu berusaha untuk menggapai kepada hal yang terbaik. Terro husnul khotimah, kan begitu kan? Terro èsapora. Dhâddhi usaha malolo ta' ambu-ambu. La ka'dinto manfaatta sampè' samangkèn ghi' ta' èkabâlâ. Jhâ' sakèng èkabâlâ, ènthèng. Musleh umpama la bâdâ pangomoman jhâ' maso' sowarghâ. Nang-tennang. Dhâddhi makè ibadah sunnah-sunnah ta' èlakonè. Musleh umpama èkabârin jhâ' maso' naraka, ta' abhâjâng san-mèsan. Èngghi kan? Loh, katanya kiai, maaf ya, katanya kiai, orang ibadah itu jangan berharap surga, jangan berharap jauh dari neraka, semata-mata ibtigha'a mardhatillah. Èngghi mon imanna sèpa. Jhâjhâ'èpon ghuru dân kaulâ. Orèng asadhâka panèka noro' konsep dhâsarra Allah. Ponapa? Mimma. "Wa anfiqu mimma, mimma, mimma. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Otabâ, "Wa mimma, mimma apa kon? Wa mimma razaqnakum yunfiqun." Dhâddhi mon asadhâka jhâ' bâgi kabbhi. Sabâgiyân bhâi. Pas bâdâ orèng atanya, "Mon Sayyidina Abu Bakar, kè, ma' èbâgi kabbhi?" Èngghi Sayyidina Abu Bakar imanna sèpa. Mon tè bâkar. Otabâ pan bâkar. Jhâ' di-ngodiyaghi apèsowan, Pak. Begini, orèng apidato panèka padâ bân andi' todhi' tajem attas bâbâ. Bâdâ risikona kèya. Contoh, terlalu menjanjikan dan menerangkan tentang pahala yang besar-besar, èdheng, Pak. Terlalu ko'-nako'en, buru, Pak. Repot lah, Kak, repot. Nerrangaghi, no, umpama, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Èkabâlâ, perumpamaan orang Yang menafkahkan, mendermakan hartanya di jalan Allah bagaikan punya satu biji. Satu biji tumbuh tujuh tangkai, setiap tangkai tumbuh 100, 100 kali 7, 700. Dan bisa saja Allah melipatgandakan pahala-pahala itu. Karena Allah wasi'un alim, maha luas dan mengetahui. Dhâddhi, empèyan asadhâka mangkèn. Lah, karè bhâsa nèko, empèyan. Asadhâka mangkèn 1 juta, antos sakejjhâ' aghi'. Berlipat ganda, 700. Nèka mon èterrangngaghi ka rèng awam, molaè dâpa' ka roma, ètè-dântè'. Engko' ka hol lo nyombhâng 1 juta, ko'. È dimma ma' adâ' apa? Nèka kan? È dimma ma' adâ' apa? Hasil nèka kan, nèka? Nèka kita loh, Pak. Memang idealnya itu kita memang menghamba kepada Allah, tidak berharap apa-apa. Seorang hamba itu adalah menghamba. Kecuali memang inginnya bekerja. Dhâddhi mon alako, mon ta' èbâjâr, ambu, kan sanèka kan? Dhâddhi mon berhamba, enggak. Hamba keraton itu, abdi keraton itu, abdi dalem. Ghuru bâjârna dâ-modâ ghuru. Saya ditanyaki, "Kenapa kamu mau menjadi abdi dalem dengan bayaran yang minim seperti ini?" Kenapanya? "Dengan saya dipercaya sebagai abdi dalem, tidak dibayar pun saya bangga." Neng Keraton Solo, nga' nèka. Keraton Jogja, nga' nèka. Bâjârân sakonè', bangga karena menjadi abdi dalem. Ghâni parcajâ abdi dalem. Apa polè abdi Allah. Abdullah, hamba Allah. Idealnya begitu, kèng sè bânnya', termasuk sè neggu' mik. Mon bâdâ janji, pagghun nagi janji. Dan Waqiah, ma' anu kana, di ma' dâ' apa rèya? Kan begitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, kan abânta. Napa ghi? Real di lapangan, jangan terlalu ideal. Jadi, realnya di lapangan, bâjât bâ'-abâ'ân nèka. Anu, ghâruwa, na. Bâghun rep-arepan ghâruwa, na. Can bâdâ apa, kana? Ma' adâ' apa? Kan sanèka kan, ngghi? Ngghi. Oh, kecuali Iman Sepak kadhi Rabi'ah Al-Adawiyah, adhâbu kan sapanèka, "Bilamana malam ini kami berdoa dan beribadah kepada-Mu, ya Allah, semata-mata saya berharap surga-Mu, jauhkan surga dari diriku. Dan bilamana malam hari ini saya berdoa dan berzikir, berdakwah, berzikir dan beribadah kepada-Mu, ya Allah, semata-mata saya ingin jauh dari neraka-Mu, langgengkan aku dalam neraka-Mu. Tapi bilamana saya berdoa dan beribadah pada malam hari ini, semata-mata hanya ingin mengharap ridha-Mu, langgengkan keadaan ini pada diriku selama-lamanya." Nèka tapè Rabi'ah Al-Adawiyah. Mon buk Rabi', buk Adawiyah. Bener, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, berarti grade iman kita di bawah. Oke lah. Oke, lu ghi ngalli adâ' emma. Dhâddhi, mon powasa, ghuru, para rabu, powasa. Mata kodhu apasa, jâng. Èlong kodhu apasa. Kopèng kodhu apasa. Colo' kodhu apasa. Mon ta' sanèka, jâng, dâ' sè tarèma. Pola sasampang karè 10, pon. Sè tarèma. Mon dâpa'. Sè saè dâ' remma, sanèka, na, lè ta' pot-rèpot. Èberri'na conto ghâmpang, mon ta' ngartè nèka, torè molè. Èberri'na conto, ghi? Èngghi. Kèyaè sareng nyaè selaku tuan rumah malem arè mangkèn. Tuan rumah arè mangkèn. Cora' bâk ampet sarong rèya. Rawan. Cora' bâk lètèr makè angèn nè. Bâdâ muslimat fatayat musibah nè. Pan, sanèka. Ketua panitia penyelenggara dan seluruh panitia penyelenggara berharap sampèyan nèka hadir. Bânnè ngartè. Kan sanèka. Dhâddhi sampèyan nèka hadir ngèdhep, Pak. Ndak masalah ka panitia. Sè penting bânnya' orèng. Jadi yang dimaksud dengan sukses menurut panitia, tingkat kehadiran banyak gitu loh. Alhamdulillah, rampung. Sanèka pon. Coba sampèyan mon ghâ' nangghâ', "Alhamdulillah, onjhângan dâteng kabbhi." Makè la ta' nyombhâng kor lèta. Alhamdulillah hadir, roh hadir, roh hadir. Ghân hadir, ampon luar biasa. Pon, nèka tegghu, tegghu. Sama juga kepada Allah. Lenon, sama juga kepada Allah. Sampèyan bilâ, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," langsung ka masjid, Pak. Sampèyan hoso' ta' hoso'? Ta' patè anu, tan. Can mon ta' hoso' ta' ètarèma nilai, Ka'. Pagghun tènggiyân nilai sè hoso'. Iyâ pagghun bâdâ nilai, iyâ, makè ta' hoso'. Napa nilai, yâ? Hadir. Hadir. Dhâddhi ka masjid, hadir. Dhuhur, hadir. Asar, hadir. Sanèka. Paham, paham, paham? Padâ bân è dâlem ka'dinto, bilâ la dâpa' ujian, sè budhu kodhu noro' ujian, sè pènter kodhu noro' ujian. Sè pènter ollè reward bintang pelajar, sè budhu sè pentèng ongghâ kellas. Mon ta' ngartè rè, molè mayu. Mangkana jhâ' pas ngoca', "Bilâ bhâjâng ta' hoso', ta' ètarèma." Bânnya' sambu, Ka'. Jhâ' mungkin sè ngoca' belum tentu hoso' malolo. Enjâ' pas terapas mon padâ ta' hoso'en. Dina kala. Kala umum rowa, kala umum. Pas sanèka. Coba, ghulâ bân sampèyan mon ta' la nga' umum, kodhu kor-ngakorraghi. Dhu jhâ' Nabbhi kor-ngakorraghi. Paham? Kor-ngakorraghi Nabbhi. Anapa Nabbhi Muhammad nèka yang ditampakkan adalah hal-hal yang mudah-mudah itu. Hal-hal yang mudah-mudah. Ommaddhâ malè bisa nèro. Mangkana mon sè ra'-berra' pas èkoca' khususiyah. Jadi khusus Nabbhi ta' nèng tèro. Kan bâdâ dâ' iyâ. Mon sè umum kan nèng tèro. Napa sè ta' nèng tèro Nabbhi? Kan nèng tèro kabbhi. Kèng coma mon nèro 100%. Ten. Nabbhi nèka mon asadhâka èpatadâ'. Bilâ la tadâ', berarti ghulâ sadhâka. Mon ghulâ bân sampèyan, patadâ' ra. Enta' ngaranyam muslimat NU. Bâghi kabbhi, bâghi kabbhi. Nyan sè lakè', arè sowarghâ rè, Lè'. Ghi torè. Sampèyan mon kabhuru èdu'aaghi, yâ. Lè' dhuli maso' sowarghâ. Dhâddhi lakèna lè' pamatèya. Èngghi, kan? Èngghi. Pon, ka'dinto ghâllu. Nah, samangkèn ghuru kaulâ ajunan sudah meninggalkan kita bersama. Kita mangkèn nèka yakin beliau èsapora. Amin. Beliau èsapora, amin. Ya, santrèna bâdâ, to-potona bâdâ. Nilai kebaikannya barusan sudah diungkap. Enten èsapora. Èsapora. Sè ghu ghâmpang èsaksè'è bhâghus bân orèng. Malaran, ya. Mon la jhubâ', pagghun jhubâ', makè ghus pabhâghus, pagghun buru ka jhubâ'. Bâdâ malèng, ompama, èsaksè'è bhâghus bân orèng. Pèlak ro lambâ'. Mè' dâ' iyâ, tang sapè tomanè tolong duwâ'. Bânnè pèlak ngèco' jârèya nyama. Dhâddhi makè los-malos pagghun. Buru ka ngèco' pagghun. Dhâddhi ngastètè, ngastètè. Nah, kita mulai belajar sekarang. Tadi sempat diungkap oleh beliau, sèra? Ketua panitia ghi, Bro. MM, Bapak, Pak Bustomi, ka'dimma, pon? Pak Bustomi adhâbu, guru kita ini orang guru yang akhlaknya luar biasa, betul? Low profile, andhâp asor. Jadi beliau ka'dinto dalam istilah tasawuf, istilah Ibnu Athaillah As-Sakandari, Asy-Syaikh Ibnu Athaillah As-Sakandari, khumul. Khumul. Lambâ' bâdâ ana'na rajâ nè. Oh, bâdâ rèng wali dâlu. Pas adhâbu, "Ghulâ bâ' bisa'a dhâddhi rèng paraddhu ka Pangèran." "Oh, bisa." Terro paraddhu bân ka Pangèran. Èngghi, ko. Mara. Kèng jhâ' nyorot, yâ. Bu ta' nyorot, ko rajunan sè adhâbu. Ngèrèng, napa, ko? Marèna bâ'na, yâ, kalambhina bukka'. Terros nyarè kalambhi sè long-bulong. Terros marèna nyambi pèssè kantong. Maso' ka pasar nyarè na'-kana'. Sapa sè bângal nampèlèng ka engko' èberri'na pèssè. Pangoca', "Dinah makè ta' paraddhu mon sanèka." Artinya apa? Ananiyah. Sombong itu masih ada. Betul? Ghellâ' na', ghellâ' na'. Saporan, saporan, saporan. Orèng rè sè seddhiyân ka orèng, rè sè cermeddhân ka orèng. Anapa? Nyabâ' abâ' tèngghi ghâllu. Bâdâ orèng nyabâ' status nèng è WA. Story WA rowa. Acora' nganggep nyinggung abâ'na. Baperan. Iyâ, over baper. Èngghi kan? Dhâddhi abâ'na ka'dinto baper, bawa perasaan. Apa yang terjadi? Èngghi negatif thinking. Jhubâ' malolo pèkkèranna ka orèng. Kotor. Anapa? Nyabâ' abâ' tèngghi ghâllu. Jhâ' ghi' tèngghi, angènna bârât. Sabâb mon tèngghi ghâllu, ghuru, orèng bilâ la ta' ngormat para rabu, cermet. Polana kèng ta' tao jhâ' engko'. Yâ, ma' ta' tao jhâ' obân orèng. Bhender, bhender. Yâ ghâllu na' Gus Baha, ghuru. Ghâllu. Lu jhâ' alèm kadhâ' rowa. Alèm bânnè la. Nompa' bis, Pak. Bilâ konjhângan la nètènè bis. Anapa? Ghuru maèlanga ghânèka. Maèlanga ghânèka. Anu, ghuru, nyabâ' abâ' molaè ta' ghi'-tèngghi ghâllu sènè. Wah, luar biasa. Bâdâ sè notobaghi, bâdâ sè mokka'aghi. Ghu'-lagghu', ghuru, ècapo' panyakèt mon la toron. Napa nyamana panyakètta? The power syndrome. Power syndrome. Mantan pejabat, ghuru, bânnya' sè bâk stres. Kèng mon nalèkana dhâddhi pejabat, èangghep bahwa jabatan itu adalah amanah. Biasa-biasa. Ambu-tambu, biasa. Enga', ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu. Dhâddhi jhâ' ghi'-tèngghi. Dhâddhi nako' toron ghu'-lagghu' jegglek lobâr. Kan bâdâ dhâbu lambâ', "Ikhsyausinu." Kan nèko, "Ikhsyausinu, fa innan ni'ama la tadum." Hidup sederhana saja. Ingat loh, nikmat itu tidak ada yang langgeng. Musleh rè satèya, ta' satèya kè. Lu 3 taon aghi', 4 taon aghi'. Sapa sè ngonjhâng? Pakon la bâdâ pendatang baru. Sè towa la dinaghi, ta' la biyasa. Mon ghulâ biyasa. La ta' ajâ bhidhâ, mangkana mompong ghi' paju, bilâ bâdâ ngonjhâng, lètèrèm. Lètèrèm, lesso la jâ' ta' mompong ghi' paju. Bâdâ orèng mènta foto, ma' torè mompong ghi' paju. Mompong ghi' èsabâ' è dissa'. Lego, lego. È kamma bâdâ orèng langgeng, jâ' tadâ'. Jâ' rèng sè salanggeng ghun Allah. "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal Èngghi. Èngghi, kan? Kullu man 'alaiha fan, fan. Jâ' la fan. Fana, fana, ancor, ancor. Ghun Allah, nè. Èkabâlâ. Setiap masa sudah ada orangnya dan setiap orang sudah ada masanya. Ghâbây story WA. Setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang sudah ada masanya. Kèng sè semma' ka Allah, ta' andi' masa katon. Sèra, sèra sè aghântè Nabbhi Muhammad. Tadâ' terros satèya. Lahèr malolo ta' lem sèdhâ. Maulid Nabi, ta' rèng lahèr. Bilâ sè sèdhâ? Ha? Lahèr malolo. Èngghi, kan? Èngghi. Èghâbây sompa, "La amruka." Omor, demi omor bâ'na Muhammad. "Innahum lafi sakratihim ya'mahun." Mereka kaum Nabi Lut itu mabuk dalam kesesatannya. Omor Nabi Muhammad ghâbây sompa, karena omor Nabi Muhammad unik. Unik. Omorra bâdâ duwâ', omor Ahmad bân omor Muhammad, jâ' pon ulama. Omor Ahmad bân omor Muhammad. Ahmad, Muhammad, ada yang membedakan. Kan bâdâ, "Bihaqqi Sayyidina Ahmad wa Sayyidina Muhammad." Bâdâ sènè kan. Antik lah, anu, laèn dengan Nabi kita. Limited edition. Makalowar sakalèyan, pas ta' makalowar polè. Limited edition. Nèka Nabi Muhammad nèka. Dhâddhi, produk terbaik, pajhât la ta' makalowar polè. Mangkana jhâ' wat-magawat dhâddhi nabi anyar. Tapè èngsor, wa. Enga' Ahmad Musaddiq Amasi Al-Mau'ud. Ollè wahyu can neng Jawa Barat. Ma' bâdâ wahyu dhâr-nyaladhâr ka Jawa Barat. Mon santrè nyama wahyu, andi' ghulâ. Dhâddhi ustad namong è compo'. Mondhuk dhâddhi ustad namong. Nyamana jhât wahyu. Kèng mon ollè wahyu dâri Allah, kamma'a? Ha? Ya, dhâng-kadhâng rèng awam-awam rowa pas ngocol neng è TV, neng artis, pèro-tèro. Ini mukjizat dari Allah. Mukjizat. Polana binèna ghuru èoperasi, enjâ'ân matè. Ternyata odi'. Otabâ la, anu, ghuru, detak jantungnga. Nit, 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 nit. Lah, dokter wah ngoca', "Ini maaf loh, Bu, ya. Menurut teori kedokteran, ini ndak mungkin sembuh kecuali ada mukjizat dari Allah." Ghulâ ghellâ'. Ma' bâdâ mukjizat jhâng kènè, jhân. Adâ' mukjizat, mon. Ghân Nabi sèdhâ la adâ' mukjizat. Anu, kèng ghâbây istilah rowa ta' iyâ. Kèng ghun dâ' remma ro. Hah? Bânnya' istilah sè ta' teppa'. Iri ghuru mon neng sinetron sirik. Kamu jangan sirik kepada gua. Lo jangan sirik gua. Gua ndak pernah sirik sama lo. Lo gua N. Lo, lo gua, gua. Lo gua N. Pokok istilah mangkèn, duh, ta. Ko' sossa, ghu'-lagghu' tako' santrè ka kèyaèna ngoca' bro. Saè bro, iku. Sossa, sossa ghulâ, sossa. Bâbâsana na'-kana' mangkèn na' ta' ghenna rowa. Saè bro. Tako' ka kèyaèna padâ bu bro. Tampèlèng jârèya. Ghulâ bâdâ santrè amèn ka ghulâ. Ma' molè, Cong. Galau kèyaè, kok. Ongghu, ongghuwân, ongghuwân. Ghulâ ta' jâgâ, ongghu, galau. Ya Allah, ma' dâ' iyâ bhâsana kana'. Èjâ' kèyaèna, Pak, ngodâ tèng. Oh, cara jâ' per-baper, Cong. Can ghulâ cor salbut, dah, dah, dah. Mangkana, sehingga ghulâ bân sampèyan nèka hidup di suatu zaman yang ndak sama dengan zaman kita dulu, sudah. Sehingga anak-anak kita memang sengaja dibentuk, tidak dididik sebagaimana pendidikan orang tua kita kepada kita. Paham, nggih? Karena memang anak kita sengaja dihidupkan di satu zaman yang tidak sama dengan zaman kita. Empèyan jhâ' di-ngodiyaghi, wahai rèng Nyowates. Acarèta mellas sè ghi' mondhuk lambâ' ka pottrana. Ambu, Pak. Engko' lambâ', anu, Cong, mellas, Cong. Engko' rè ta' patè kèrèm, nah. Engko' rè tèdung nèng ara-kara rowa nèng tèkèran. Mon ta' pangoca' pottrana, tèghâl empèyan sè mondhuk, wae. Dhâddhi mangkèn nèko la endâ' mondhuk, buh, sakalangkong, mon. Sakalangkong. Jhâ' ghi-tèngghi target, ah. Kor la pernah la sakalangkong. Wuh, akal malolo na'-kana'. Ghering, wah. Sih. Ghering, wah. Sanè tanya'aghi, "Arapa, Cong?" "Anu, dicetak katabu' sakè'." Pamolè, boros. Ghulâ co-koco, jhâ' ghulâ la marè lambâ' kadhâng. Mangkana kèyaè masa bâbâk meller lambâ'. Lè tao jhâ' santrèna bâk meller. Lè kata' kènèng co-koco, ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi mon terro abâ' ka'dinto khumul, mon terro abâ' ka'dinto low profile, abâ' katerro tawadhu'a, jhâ' ghi-tèngghi nyabâ abâ'. Kènga'è, kaulâ bân ajunan ka'dinto kan bâdâ bahasa sanèka, "Bahasamu jangan terlalu melangit, karena kamu berada di bumi." Bahasamu jangan terlalu melangit, karena hidupmu di bumi. Jadi bahasanya bahasa membumi. Mangkana Profesor Doktor Quraish Shihab pas bâdâ judul buku nyamana Membumikan Al-Quran. Apa membumikan? Membumikan sholawat. Kan bâdâ, Bro? Membumikan sholawat, membumikan istighfar. Bânnè pas sholawat ètèddhâ' nèng è bhumè. Bukan. Membumikan sholawat, menyebarkan sholawat di bumi kita. Jadi begitu. Ini pun sampeyan jangan terlalu tinggi. Sampèyan maghi soghi jhâ' bânta pèssè malolo. Kènèser sè ngèdingngaghi, sek-sek, ro. Oke. Tang mobil paju bâri'na. Paju bârâmpa, Ji? Ah, jhâ' nèng 600. 600 èbu, Ji. Iyâ, ma' bâdâ mobil 600 èbu. Bârâmpa, Ji? 600 juta. Aro sek-sek dina. Sè ngèdingngaghi negghu'â 10 malara. Ta' ènggi, Bu? Ènggi. Ta' osa. Dhâddhi, ngastètè sampèyan berpenampilan nèka. Ngastètè. Kènèser anu rowa. Ta' osa. Mon andi' mobil bâk mapan, sabâ è roma. Mon tar konjhângan, nyarè sè bâk ta' patè mapan. Kènèser maghi sè acabis, wa. Ngètèkè, kè. Kan ngabâs motor. Bisa ghu ta' andi' ghulâ motor mapan. Jhâ' andi'. Kèng tako' ghulâ. Mon la motor kadhi rèya, wah, bârâmpa cabisna kan. Kan maseksek ka tuan rumah. Kan ènggi, kan? Enten ghulâ. Makè soro sambi, ta' sambi. Alphard bâdâ, Pajero bâdâ. Enten ta' nyambiyân ghânèka. Èyangghuy san entar jhâlânan, lo. Mon entar jhâlânan kan ta' masalah. Ghâbây apa? Entar rèng dâlâ metto bâng-sabâng, deh. Èyangghuy. Oke. Mon ka pangajiân, ya, sè sabiyasa. Ngètèng nèng anu. Pas mokka', wah, bukka' dhibi' labâng, deh, yo. Ku, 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 ku. Sè bherri'na ro ngètèk, ngètèk. Paham, ngghi? Paham, ngghi? Paham? Paham, ha? Enga' Gus Baha. Andi' ta' andi' mobil? Apa andi'? Kèng mon toron dâri bis kan maghi acabis sabârâmpa kan ta'. Dhâbuna Gus Baha kan, "Ghulâ pernah èberri' cabisan 20 èbu." Waduh, Cang, èberri' cabisan 20 èbu. Èbâghi ka nyaè. Arè cabisna. Kèng rè bân pabhunga, ajâriyâ la jâ-ngajâ sabherri' jârèya. Mayu kakan, mayu arghâi. Sebegitunya Gus Baha mendidik itu. Yâ, jhâ' rèng padâ terro, nè. Kèng ta' dhugghâ. Ta' iyâ, Bu? Padâ terro ngonjhângnga, kèng ngètèk. Dhâddhi, mèlè ta' ngètèk, biyasa-biyasa bhâi. Padâ nèmèyan, bro. Sèra sè ngala' manto mon lemmes la dâ' iyâ. Ku, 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 ku. Omoma emmas ghândhina. Arèyana la bânnya' ngangghuy berlian. Sè ngala' manto ngètèk, kok. Pas èberri'na bârâmpa mon lamaran, deh. Betul, betul. Dhâddhi mon andi', sabâ' è romana. Sabâ' è romana ghuy sèttong bhâi, lè ta' ngètèk sè èmènta'a. San la paraban towa rowa pelengngenna. Yâ ongghuwân. Ongghuwân. Rèng binè' andi' titel ghi-tèngghi ghâllu apa ta' ngètèk mangkè sè alamar. Paraban, pas profesor. Masalah ngangko' sarjana agak gimana rèya sè maso'a. Kan ghulâ SAG ghulâ. Kan sarjana agak gimana? Sarjana agak gimana ghulâ? Lambâ' pernah sakola ka naghârâna Muammar Gaddafi ghi' bâdâna ghâruwa. Lambâ' ghulâ è Libya, mambu' ghulâ pangoca'. Kat-mengkat. Ngoca' eppa' ka sapa ana'na, Dek? Binè ghulâ la ngandung. Jhâ' ghulâ akabin marèn KKN. Jhâ' rajâ napso, lè. Pas ta' dhuli akabin, musibah rè, can ghulâ. Marè KKN, kabin ghulâ. Ngandung, wisuda, la ngandung. Pas ghulâ ghi' nerrossaghi, yâ, S2-na ka Libya. La nyarè pendaftaran, mambu'. Iyâ, kan mangkat. Ngoca' eppa' ka sapa ana'na? Ko' ta' noro' ka tempowan, jâ. Oh, ma' dâ' iyâ. Ghulâ pas langsung la matè. Ta' kèra lulus kèya, can ghulâ. Mon lembu' duka dâ' iyâ. Ambu, Pak. Iyâ, kan sarjana agak gimana? Dhâddhi mon pidatona ghulâ cèr-kalacèr, bot-salbot ghuru, Bang. Ta' cocok, nah, ka sampèyan. Yâ, biyasa. Ma' ngonjhâng. Jhâ' rèng sarjana agak gimana, yâ, jhâ'. Yâ, mon SAG laèn mungkin profesional. Mungkin. Itu kualitasnya bagus. Mon nèka sarjana agak gimana? Ta' patè bârâmma. Sajâpon ghuru dân ghulâ Ki Zuhri Zaini. Saya ini titelnya BA, belum apa-apa. Jâ' kiai, dâri tawadhu. Mon ghuru kèng tawadhu, kèng. Mon rèya kèng jât bâdâna rè, kèng. Ngala' bâdâ. Pon, lanjut, ghi. Pon. Dhâddhi, jhâ' ghi tèngghi nyabâ abâ'. Ghulâ jhât abahas nèka molaè ghellâ'. Iyâ, rè. Coma, mènabi akhlak sabâ' adâ', manis ka orèng. Manis ka orèng. Orèng soghi akhlak bâ' adâ', manis. Orèng pènter akhlak bâ' adâ', manis. Kèng mon èlmo bâ' adâ', akhlak bâ' budi, bâlânnyet ngabâssaghi. Bâlânnyet. Ah, kawan-kawan, IPNU, IPPNU, dan sahabat-sahabat Ansor, kita ini sejawat. Èdingngaghi. Kita ini mon ghi' dhâ-ngodâ kan biasa kan apa ya, ideal. Menurut, èdingngaghi ini. Menurut. Ghulâ matora, ko' la bâktowa, bânnè bâktowa la. Ghulâ mator towa. Ternyata kehidupan itu seringkali tidak sesuai dengan menurut. Karena kehidupan itu yang nyata dan real di lapangan seringkali sangat banyak campur tangan Allah. Sok ta' maso' akal, ghuru. Èngghi. Nga' ghulâ nè kan sala jalur, ghun dhâddhi penceramah. Iyâ, sala alamat, orèng. Dâ' emma engko'. Kan biyasana ghulâ ghuru aghâma rowa. Èngghi. Jhâ' ghulâ PAI, Pendidikan Agama Islam. Kan sala. Arè kan sala jalur. Berarti la ta' maso' akal. Lah, pon. SAG ngajhâr olahraga, deh. Iyâ bhender, Ma. Iyâ la lakonè, Bu, mon jhât la èsoro olahraga. Èngghi napa bhunten? Iyâ, istilana Ketua PCNU Jember, Doktor Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin. Orang itu jangan hanya siap pakai, tapi harus siap hidup. Jadi ready for life, harus siap hidup. Dâri apa siap hidup? Miskin, mayu. Soghi, yâ cè' mayu, nèka soghi. Mangkana mon santrè nèka, empèyan mon andi' binè santrè, dhuli sakalangkong. Yâ jhâ' mellas la endâ', ka polana nèng pondhuk jhâ' la mellas. Santrè lakè' mellas, kèng santrè lambâ' cè' mellas, mon lambâ'na. Mellè kopi sagellas èkabânnya'è. Mon teppa' ka sè dhâriyâ ècopaè. Bes. Bâji' sè laènna. Èngghi dhibi' rowa. Bâdâ dâ' iyâ ennèn. Dhâddhi orèng pondhuk nèka bâdâ anu, jhât. Odi'na so' ta' maso' akal la, Ka'. So' ta' maso' akal odi'na. Ta' mengikuti aturan kesehatan. Can mon aèng kodhu kella. Malè sehat, abâ, eppèt, anganga, Pa'. Ijâ' polembur. Can ghulâ orèng na'-kana' pondhuk nèka, polana nèka kanto pondhukan. Mondhuk nèka can ghulâ, can ghulâ tapè. Ala hidup Nabi Isa. Nabi Isa nèka èparèksanè. Kakè andi' roma, roma abdhina palèng lèbâr. Andi' kasor, kasor abdhina palèng lèbâr. È dimma romana kakè jhâ' ta' andi' roma, dhâbuna Allah. Bâbâna langngè'na ajunan romana abdhina kabbhi. È dimma kasorra kakè? Pokokna bhumina ajunan kasor abdhina kabbhi. Karna kan mondhuk dâ' iyâ. Èdhâ kondhâk, ngèdhâ. È compo' sana jâgâ'ân tahajjudan. È compo' ghulâ. Bi' ustad èjâgâi tahajjud. Jeddhingnga kan duwâ'. Ngèdhâ rè jeddhing. Dhâddhi èangghep kasor kabbhi bi' na'-kana'. Nèng tempat becca rèya, è bâ'na aèng, ro teppa' è bâbâna pakemmèyan. Ngèdhâ rè. Itu hidup paling hebat itu. Karena pajhât la ta' èpèkkèr. Mon na'-kana' mangkèn kan bhunten, mon ta' lembu', ta' spring bed, ta' ngèdhâ. Bhender? Oh, mon mondhuk, pamondhuk, kabbhi kasor. Kasor kabbhi, kasor. Duma ta' ghâgghâr, jhâ' èdhâ kondhâk, ro. Ghuru jhâ' sakèng jhuddhek sakonè' aghâlindhing, ghuru. Lah, itu hebat anak-anak pondhuk. Mangkana anak pondhuk dilawan. Padâ bân Madhurâ dilawan. Dâ' sè bângal. Jhâ' dilarang kencing di sini, ngallè ka di sana. Èyambâ' polisi. Ma' ta' ngangghuy helm, Cong, yâ. Saporana, Ka', ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan. Dhâri jujur. Jhâ' sakèng onèng bâdâ empèyan ngangghuy helm ghulâ. Ètokol la bhender. Ta' ètokol melanggar. Padahal bân na'-kana' kènè'. Ustad ta' bân-sarombân abhânta. Èsaghu na'-kana' kènè' ta' jur-jujur, wa. Ponapa? Sènga' ta' ollè ongghâ ka langghâr mon ta' ngangghuy sandal. Ongghâ mandal sandal. Tanya'aghi. Lo, lo, lo. Ma' ongghâ bân sandal, Cong? Sala polè. Jhâ'èpon ta' ollè ongghâ mon ta' ngangghuy sandal. Sala ngangghuy sandal, sala polè. Mara, mara, mara. Èbâdâ remma. Jhâ' la bhender. Jhâ' jur-jujur mangkana kana. Mon lambâ' kan bhunten kan? Ha? Lambâ' nèka bahasana ro. Jangan pahami secara tekstual. Lambâ' dhâbuna mon ka pondhuk, "Sènga' iyâ, Na', bân mon mondhuk patobuk ngakan, patobuk tèdung." Jhâ' bâgi kana'-kana' satèya jârèya ngakan malolo. Mon lambâ' patobuk ngakan, jhâ' rèng la tobuk, ta' patè ngakan. Patobuk tèdung, jhâ' la tobuk, ta' patè tèdung. Itu lambâ'. Mon mangkèn, patobuk ngakan, patobuk tèdung, endâ malolo. Romana jhâ', ma' tèdung malolo, Cong. Dan soro patobuk, Pak. Èlabâna, ta' bisa. Nèka, sekali lagi, sekali lagi, ayo, sè andi' jabatan. Maaf, maaf. Mon rèng soghi sombong, katon ghi' bâdâ patot, kè. Rèng alèm sombong, katon bâdâ patot. Lu, ra. Rèng ta' andi' abhânta du'-leddu' kapok, ghuru ma' bisa, ghi. Kaulâ ma' ghetton. Apaan sè èandellaghi? Hah? Hah? Dan, ta' sesuai kapasitas. Kadhâng sè ambuwâghi, sè èghu-ongghulaghi tatangghâna, ro. Mon tao bân katang kanca, bân. Buh, ghâjâ' bânnya' sèn. Mobil bâllu. Kancana, wa. Sè la kabâlâ. Tang kanca, ro. Bâbâ andi' apa? Adâ. Aduh, ambu, ambu, ambu. Males so ngèdingngaghi. Nèka, sambina, Pak, pamer itu kadang tidak semua orang tahu. Kembali lagi. Pamer itu kadang semua orang tidak tahu. Contoh, Abbas. Jilbab nèka, ghi. Jilbab nèka palèng mahal mon mangkèn sè sèsa. Betul? Ma' tao. Jhâ' tang binè ngoca'. Ghuru, jilbab sè sèsa. Apa? Sa-sassa ko' bi' ghulâ. Sèsa sama. Adâ' remma. Ghini ajutaan ghini. Coba. Mon coba ka rèng dhisa nè merek apa bhâi la pagghun jilbab. Makè la so' pamer, can pangara pamer. Mon parlo aghulir nèng dâ'iyâ. Polana jilbab 3 juta, 4 juta, 5 juta, jilbab sèttong 5 juta, 10 juta. Ghu tao, rè. Jadi walaupun pamer semua orang tidak tahu, rogi, tè. Rogi. Sè bisa dâ' remma, pamer kebaikan, ta' masalah jâ'. Mon mangkèn jhât kodhu omommaghi. Jhâ' rep-ngerep, jhâ' tadâ' rèng alako bhâghus mangkèn. Mon parlo papaddhâng, alhamdulillah, mari kita nyumbang ke masjid ini. Ini sumbangan saya 100 juta. Bânnya' nè ro, Pak. Sè nyabâ' 10.000 todus, Pak. Lah, nah, satos, satos, satos. Todus ro 10 juta. Dâ' iyâ la gitu ya. Tambah seperti itu ndak bisa loh, Pak. Ma, empèyan nèng anu. Orèng nèng lambâ' mon alako kabhâghusân kan bi' kadhibi', kan bânnya' apa-tapa iku, Pak. Atapa, atapa, atapa. Betul? Mon mangkèn adâ. Orèng ngajhi Al-Qur'an 3 arè hatam, 3 arè hatam, biyasa. Saarè hatam biyasa. Mangkèn ma' 3 arè hatam. Mon ta' èghâbâyyaghi jam'iyah khotmil Qur'an, ta' kèra hatam. Ghâbâyyaghi grup WA rowa, one day one juz. Sehari, satu hari satu juz. Bâdâ adminna. Jadi setor ka admin, "Saya sudah, saya sudah, saya sudah." Ayo. Mon ta' bâdâ, ya ta' maca jâ. Pelor nyongngo' layangan putus. Lydia bân Kinan sè rebbhu'ân arè sè ro. Ko' tadâ' sè cermet sè kaduwâ, din-raddin. Jâ arapa kè, jâ. Jâ tang mata padâ bârâs. Kèng ghulâ ta' setuju mon bâdâ orèng pas bâji' ka Lydia. Èdingngaghi. Rèng binè' rè ta' kèra pas cè' lètèr, mon sè lakè' ta' nangghâpè. Aropa padâ ta' ghennan. Èdingngaghi. Enjâ' ongghuwân. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca', "Wuh, ngala'an lakèna orèng." Èdingngaghi, "Wuh, ngala'an lakèna orèng." Apa ta' sakè' atè? Tang lakè' kana', ijâ lakèna sè anu. Paham? Dhâddhi rèng binè' rè ta' pas cè' anu, ta' kèra pas bâr-matabâr, oh, jhâ' mon ta' kèng canca. Padâ salan. Sala mon ta' èkabin, mon èkabin, ta' sala. Yâ torè. Mon ghulâ tako'. Dina ngabâlâ kadhâng. Tako' ghulâ, jelas tako'. Ta' mennir. Èncan pidato ghulâ, ghulâ terkenal bilân Kè Musleh mennir, kan nèko. Ghuru carètana sanèka, ghuru. Mattowa nèka andi' haddam tokang sèrama cabbhi alas. Cabbhi jhâmor, ro. Sanèka. Nyamana titik-titik. Polana maso' ka YouTube rèya. Ta' share, arè bânnya'. Nèka dhâri Sumenep YouTuber ghânèka. Nabâng molaè ghellâ' ghânèka. Ghâruwa TV, Santrè Kona, Abu Labib, ghâruwa. Arè ghi' sè resmi dhâri TVN jârèya. Bâdâ ka YouTube kabbhi dhâggi' jârèya. Ghulâ jhât ridha ghulâ. Juwâl pong-pong ghi' paju, Cong. Ghulâ ta' paju, la ta' kèra bisa nyombang ghulâ. Mon mangkèn pong ghi' paju, bât-bât. Ndak masalah, ko' ta' ngampong jâ, ko' la bânnya'. Sanèka. Makè tokang sèrama cabbhi alas, jhâ' binèna tello'. Ghulâ cermet. Abâ' engko' rè jârâghâna tang binè tong kabbhi, nèca'an ghulâ. Èolok bi' ghulâ. "Pa', napa ra, yâ? Sampèyan ma' bisa binè tello', Pa'? Jhâ' sampèyan ta' andi' napa?" "Wah, saghudhâ duwâna, ra." Anu ghulâ, dhek-dhek, der, der, der. Mènta duwâna ghulâ. Mènta duwâna. Ngoca', "Napa duwâna, Mas?" "Saghudhâ pas gratis, ra." "Mènta napa, Mas?" "Roko', ra." Mellèyaghi bi' ghulâ Ji Samsu, du tèpak. Enga' bâ ghulâ. 12-an. "Napa, Pa'?" can ghulâ. "Duwâna, Pa'." "Ah, mon mangkèn bherri'na bi' ghulâ, yâ." "Napa, Pa'?" "Mennir." "Bâ duwâ mennir, Pa'?" "Bhender, ah. Ghighir sè towa jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Ghighir sè ngodâ jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. La buru bisa, ra." Waduh. Billahi kasta ghulâ. Sè aberri' roko' rè kasta ko'. Kènèng co-koco. Ya Allah, sala ko' ta' tekka hajhât ghi' co-koco. Cermet ghulâ. Sala tetep mamangkèn ngir-sengngir. Terros ta' tekka hajhât, ra. Ambura. Alah. Ta' bisa, jâ. Pakai banser, cora' ta' bisa. Sè rè coba ngalkè rèng binè'. Huh, huh. Ngètèk ngadhebbhi sampèyan, yo. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, yo. Sayyidina Umar kor parappa'na lèndhu è Ghunong Uhud. Ètarjâ sè neng ghunong. Ambu! Jhâ' ghunong ètarjâ. Ambu! Sapa sè è attas? Ya, engko', Umar. Wah, Nabi Muhammad. Metto, waduh, malèndhu. Ambu! Dingngaghi. Ambu, Pak. Èteddhâ, ambu. Songay Nil, lambâ' ta' kalowar aèng mon ta' èberri' sasajèn. Sasajènna rèng binè' paraban. Dhâddhi bilâ èontallaghi paraban, kalowar, wah. Capo' èentarè sareng Sayyidina Umar. "He, songay, pangèranna bâ'na bân pangèran engko' padâ Allah. Kalowar!" Langsung muncul. Arè, orang bener-bener. Sayyidina Ali acarèta. "Bâ' pagghuna engko' Umar mon matè kaulâ." Nèka sè acarèta Gus Baha, nè, congo' neng videona. Marè èasta'aghi Sayyidina Ali nèka kasyfi, bisa ngolatè ka sè bâbâ. Malaèkat marèksanè. "Man rabbuka?" Sayyidina Umar wah jawab, "Jhâ' sar-kasar, Rab." Jhâ' bânnè kèron nè, Mas, nèka. Mungkar Nakir kan bânnè kèron, can rè Madhurâ. Jhâ' sar-kasar, nah. Sampèyan onèng. Ghulâ nèka kancana ahabbal khalqi ilallah. Ghulâ nèka kancana orèng sè palèng èkacintai bân Allah, kancana Nabi Muhammad. Coba matowan. Nyorot, Bang, ya. Sala orèng. Hah? Hah? Sètan bân jin ngatao'è jâng-bâjângnga Sayyidina Umar. Buru, ya. Tapè sèttong bâkto Sayyidina Umar ta' bângal maso' ka dâlemma ghârâ-ghârâ marè atokar bân Bu' Nyai. Arèng-rèng binè' sara'an bân Mungkar Nakir. Enten, Nyè, saporana, Nyè. Ghulâ ngabâdâ-bâdâna, Nyè. Ngètèk, ya. Kan mangkana bâdâ bahasa sini kan. Di mana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Aku Pak Mungkar Nakir. Ini kaki nih. Ghulâ nèka makè la tokang apidato ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao'. Mon pas binè ghulâ ghi' buru pas nyam-ngaranyam, ghighir ka ghulâ. To nyelato makè pidato ghulâ. Ta' bisa. Tangko ghulâ. Ghulâ nè sè singa bilâ panggung. Singa panggung. Molè kocèng. Mèyong, mèyong. Jhâreng HP-na cècèr è romana pangetek. Adhu, ètemmo, ètemmo, ètemmo. Ètemmo, ètemmo. Molè abâli, kè. Oh, abâli, bân. Wah, HP cècèr kok. Arajâ ghun cècèr. Adhu, adhu, palang, palang. Ètemmo, ètemmo, ètemmo. Dhu jhâ' WA rampèt tello' è dâlem sèttong HP. Dhâddhi WA pertama, WA kedua. Engko' yâ kennengnga co-koco kok padâ lakè'. Marèn WA-an lakèna sal-sal. Bâ' ongghu'en. Lakè'an mangoca', "Palang ghi, Muslim." Sampèyan mangonjhâng ghulâ, sampèyan. Lèbâr, Bib. Sakèttong, korang 5 mennit. Korang 10. Ghulâ jhâu, Nyè. Ghulâ ghi' bâdâ pangajiân ba'da maghrib. Ngabbher dâ' remma jhâ' ghulâ ta' andi' sepèdana Sifa. Kèng abdhina jhâ' terro nèka sepèdana Sifa kènè. Stop, stop. Kan mon samangkèn kan, Kiai Rabu. Andai ya. Mon andi' sepèdana Sifa kan laèn, Kiai Rabu. Kan ngabbher sepèdana Sifa. Senneng ghulâ. Ter teka ajhân. Hah? Ter teka ajhân. Ma' semma' onjhângan cè'-kacè' 5 mennit, ghuru èlabân mon ghun nyowates Mekkasân. Adâ, Bu. Kiai Rabu kan? Kèng berkadhâ sapa dimma, ta, yâ? Arè nyamana kiyaèna la lesso. Dhâddhi mon apidato ta' aghâjâ', lesso la. Empèyan padâ lesso kèya. Bâjâna tèdung ngèdingngaghi pidato. Pon, terakhir. Kaulâ matora. Sè hadir sadhâjâ ter husnul khatimah. Mandhâr bâdâ jaminan ter ta' sèdhâ kecuali husnul khatimah. Mandhâr sèdhâna ghu'-lagghu' mèsem. Mèsem kèng karna ngoladhi ka sowarghâ. Mandhâr ghu'-lagghu' malaèkat adhâbu, "Arè ta' nèng ta' santa' nyabut, arè orèng bhâghus." Amin. Mandhâr ghu'-lagghu' malaèkat Mungkar Nakir faham jhâ' kaulâ bân ajunan orèng bhâghus. Sehingga bertanya tidak keras. Karena malaèkat Mungkar Nakir kèto nèng dalam sèttong kètab, Mungkar Nakir ka'dinto nyama kaangghuy sè ngojhi ka orèng munafik. Tapè ca'èpon mènabi ka rèng nyowatè sè mukmin bânnè Mungkar Nakir, Basyir, Mubasyir. Malar moghâ dhâr Basyir, Mubasyir. Amin. Basyir, Mubasyir. Amin. Tiga macam pertanyaan, semoga kita bisa menjawab. "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" Itu pertanyaan pertama. "Atrohin, atrohin, karihin, salihin?" Itu pertanyaan macam kedua. Pertanyaan macam ketiga, èpatao orèng lakè', "Arè sapa?" Sampèyan pas jawab, "Ka'dinto Nabi, abdhina Nabi Muhammad." Allah, tèdung la, padâ bân tèdungnga mantan anyar. Amin. Dâremma tèdung mantan anyar, makè abit sakejjhâ'. Jhâ' adzan sobbhu sala. Engko' lambâ' la. Engko', oh, èsto nè. Ghulâ marè, pon. Adzan sobbhu sala. Ma' ta' sala jhâ' ghulâ ngoca', "Eh, la sobbhu." Èngghi kan? Kan? Jhâ' ghi' ta' terdeb sakalè la sobbhu. Kèng ma' ta' katondu, taè. Berarti memang jelas ya, perasaan memang merubah perasaan. Perasaan memang merubah keadaan. Jadi perasaan merubah keadaan. Jadi orèng nè mon perasaanna senneng, keadaan makè la ta' nyaman, nyaman. Kèng makè nyaman, mon perasaan kènè' ta' senneng, sengka. Jhâ' roma mapan, para rabu, roma mapan. Kèng mon perasaan ta' senneng, cermet ka sè andi', kabhuru sè molèya. Dâ' iyâ. Mangkana mon orèng imanna sèpa' nèng masjid padâ bân jhuko' lem tasè'. Pernah. Kèng mon imanna ta' sèpa' padâ bân mano' lem korong. Dâremma mano' lem korong? Ghâruwa sè ta' buru, sè ta' kalowar, bânnè kèng pernah. Polana ta' nemmo bhubhuruwân. Hah? Ta' biyasa nèng è adâ', pas bi' kèyaè èdinganè. "Ya, ya, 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 bâdâ sop kosong." Ha, ngoca', "Adhu, ta' nèng molè kadâ'." Asang-ghâlissang, padâ bân mano' lem korong. Kabhuru sè molèya. Kèng mon jhuko' lem tasè', pernah. Iyâ, kèng jhâ' na'-pernah ghâllu è masjid pas ta' molè sakalè. Mon ta' ècèng-cèngè sampèr bân muslimat NU. Sambi sabellunna kakan tasbih jârèya. Dhâddhi bâjâna ka pasar, torè ka pasar. Bâjâna ngarè', torè ngarè'. Bâjâna lako, lako. Bâjâna i'tikaf è masjid, i'tikaf. Nyaman. Enga' lambâ' ghâllu. Bâdâ sahabat, polana mèreng ibâdâna Kanjeng Nabi, pas adhâbu, "Ko' ta' abinèya. Engko' ta' ambuwâ pas amololo." Nah, sanèka. Bâdâ sanèka. Kan sanèka. Iyâ. Oke. "Ko' ta' tèdungnga." Nabi Muhammad rabu. Apa ma' du-ghâridhu? Ka'dinto ca'èpon ta' abinèya. Kènto apasa monono? Kènto ta' tèdung sakalè, ya? Anapa? Polana ècarèta'aghi. Ajunan ka'dinto polana ècarèta'aghi ibâdâna ajunan. Aromasa korang monono kènto. Bo, orèng sè palèng tako' ka Allah nè ghulâ, kèng ghulâ ghi' abinè. Ghulâ ghi' tèdung, ghulâ ghi' ngakan. Dina biyasa. Ca'èpon ka Sayyidina Hanzalah, jhâ' soso' monono 24 jam. Walakin sa'ah, sa'ah, ya Hanzalah. Dina, sajjhâm hoso', sajjhâm ta' hoso'. Mon hoso' monono sampèyan bisa ngakan. Ngaghâ' ngakan. Oh, ya Allah, ya Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, ya Allah, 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 Allah. Dâremma mara? Mara dâremma? Hah? Tapi, ella dina, sajjhâm hoso', sajjhâm ta' hoso'. Enga' ka matè mon la 24 jam. Tèdung bân binèna. Iyâ mon odi'. Mon matè ko' parpandhi, dâremma ko'? Bilâ mayu? Ta' bisa. Ghulâ apidatoa untuk acara selanjutnya. Ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ki Muslihat. Allah, Allah. Tan, tan. Bâ' napa, Ki? Tan, tan. Ana, aduh, tao nè. Ghulâ mon bâ' matè marèna. Bâ, Kiai, ajunan èyonjhâng bânnè soro wat-watan, Kiai. Ah. Bilâ bâjâna solat, pahoso'. Bilâ bâjâna dzikir, pahoso'. Kèng jhâ' hoso' malolo. Bâdâ anona rowa, ya. Bâdâ la'-ella'an rowa. Selu, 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 selu. Enga' Ki Imam Syafi'i, Ki Buru, Ki Abbas, èco-koco. Ngèrèng, Kiai, araji polè. Èco-koco mono, jhâ' kiai èco-koco mono. Yâ, mon polana ta' nèng ro'-noro' padâ kiai. Mon sampèyan jhâ' co-koco, oh, anu, men. Anu. Ghi, ghi bhender. Padahal lambâ' Sayyidina Ali, ghi, sè aperrang bân Sayyidatina Aisyah, kan bhender. Jhâ' ro'-noro' rèng dâlem, ro, kè. Aku rèng dâlem, sampèyan pas ngoca' anilai dâ' remma Sayyidatina Aisyah. Dâ' remma Sayyidina, jhâ' ngoca'an sanèka, sampèyan. Padâ ta' tao, neng-neng. Kèyaè nèka, sè la-bâlâ'ân, sè bâlâ'ân kabbhi nè sapopo du popo. Pas dukung kalèbun otabâ bupati laèn, ta' padâ. Jhâ' ro-noro' rèng dâlem, oke? Neng, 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 neng. Jhâ' ta' osa ca'-ngoca'è. Nah, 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 sampèyan cocok, iyâ, ta' cocok, iyâ. Sanèka. Engko' jhâ' ta' jâ-rajâ dhusa. Tako' èbâli' nama. Onèng carètana bâli' nama? Ta' onèng. Sampèyan asadhâka è Banyuates, asadhâka ka masjid. Kan ollè roma, kan? "Banallahu lahu baitan fil jannah," kan? Èbângonnaghi compo' è sowarghâ. Ghu-lagghu sampèyan, pas ka malaèkat. "Ghulâ ta' langkong, malaèkat, molèya ka compo'." "Arapa?" "Molèya ka compo'." "Molèya ka compo' dimma?" "Apa?" Sala dhâbuna Kanjeng Nabi. Jhâ' Kanjeng Nabi adhâbu, "Sèra sè abângon masjid, bângonnaghi compo'." Oh, dâ' iyâ maksod. Yâ, yâ, nè, nè, nè. Ro? Sowarghâ, ro? Wuh, ka'dissa' ghi. Wah, mangkèn molè. Endi, kan? Bâ'na apa molè? Tao, ro. Aro ro man kakè lambâ', kèng sè tèlè bâli' nama, lè. Bâ mayu bâli' nama. Aro lambâ' bâ'ân ro sè andi', bâ'ân polana asadhâka ka masjid. Kèng sè tèlè bâli' nama. Mayu bâli' nama, malaèkat. Bâ'ân arasanan tatangghâna, malolo. Tambu sangana tatangghâna, la sala, malolo. Yâ, linding tatangghâna, "Duh, gimana saya?" Ada gimana? Adâ' la, mangkana jhâ' dhâddhiyân orèng usil ka orèng, ta' lebur jhâ'. Dhin-dhibi' pèkkèrè. Hah? Ma' polana mèkkèrè orèng jhâ' dhin-dhibi' padâ ta' ètemmo dâ' remman. Bâdâ ana'na orèng mellèr. Jhâ' ca-kacaca, ghi, tako' teppa' ka dhin empèyan. Paham? Padâ empèyan sanèka. Makè la sala jhâ' kacaca. Huh. Aduh, ma' kaya apa rowa? Ma' nyogo'. Ma' nyogo', yâ. Maksodda dâ' remma? Huh, ma' nyogo', yâ. Enjâ' mon nyogo' ka hakim, haram, yâ. Iyâ, polana ta' andi' masalah dhibi'. Coba ta' andi' masalah dhibi'. Orèng rè sè kecca' polana ta' ètèbhâni, tè. Sè la ètèbhâni adâ' ta' kecca', Pa'. Bhender? Oh, jhâ' dhukon ta' bhâjâng jârèya. Èka ghuru. Kobâjân, ghi. Aja' bисaan ngajhi rèya. Panana kabin, pas ta' kabhecce'an. Pacan orèng mènta ka kassa, ghi. Mandhi, ko. Apa sè ta' bhâjâng? Iyâ, iyâ la kassa, ko. Dâ' mèrè bârin maca' maproca. Pokokna jhâ' ca' maproca, makè la sala jhâ' ca' maproca. Bimbing, doakan. Begitu. Tako' èbâli bân Allah. Tako' maso' rowa la. "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu." Sapa orèng sè ca'-ngoca'è orèng karna alako dhusa, orèng jârèya ta' kèra èpamatè sampè' alako dhusa sè padâ. Naudzubillah min dzalik. Ella jhâ' kabânta, bimbing, doakan. Begitu. Dan ngodâdhân nè. Oh. Arè mon èbimbing dan ngodâdhân nè, suksesan bân sè wa-towa rowa, kè. Dan ngodâdhân nè, wuh, ghâghâ mon èpanèggu' acara. Sukses pastè. Anapa? Jhâ' maghi sapè pènta sombhângan. Nyombhâng, Nong. Nyombhâng, Nong. Maghi, maghi, numpa' sepeda motor. Maghi, maghi, maghi. Nyombhâng, maghi. Ghu tao ka apa mon na'-kana'? Mon sè wa-towa soro mènta sombhângan nga' kènè. Ta' kènè, endâ'. Dâri Ibnu. Maghi soro anu nyambiyân. Mangkat, mangkat. Jhâ' ta' patè maèn rem mon na'-kana'. Por la berri' roko', bendhes dhi na'-kana'. Sukses kana'. Padahal ta' ollè apa. Sè penting ghâghâ. Sènè, ghi. Èngghi, mangkana dât-ngodâdhân ngèrèng, dibimbing, diarahkan. Jhâ' ca'-koca'è, jhâ' pa-ngoca'. Lènrè' kèrè jârèya. Na'-kana' jârèya. Tadâ' na'-kana' dhu bâdâ no'-kono'. Hah? Pao ta' pas langsung manis, cèlo' ghâllu. Tèna makè mellèr, jâ-kajâ. Ibarat kara kèng obu amèra-amèra, adâ, iyâ, adâ, enjâ' ro makè ècokor ta' kèra endâ', èpeddheng jâ' apa. Tèto. Ghulâ padâ andi' ana' sè nèka ghi. Songko'an, Cong, ta' songko', jâ'. Entorot ghâllu. Dhi-budhina bârâs kèya ghulâ, ghu jâ' pan rèya ghi. Buah itu kalau jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Ma' bahuhu iki. Mon bâdâ kan pao, buwân pao, waduh, ghâr-ghâr ka dhi bâbâna. Mon pas bâdâ kan pao èkanto buwânna bâdâ è pasar, aro bânnè ghâghâr, èjhuwâl. Mon lè bâdâ nèng è bârung rojhâk, ro berarti karojhâk, ro la. Bânnè kèkkèr jenengan. Lar moghâ kaulâ ajunan sabellunna sèdhâ dâri sapora dhusana. Almarhum dâri patèngghiyâ dârâjhâddhâ. Pesantren yang dibina oleh almarhum, lar moghâ dâri sajân barokah, dâri sajân barokah, dâri sajân barokah, dâri sajân ma'mur, dâri sajân ma'mur. Santrè-santrèna, alumni-alumnina, malar moghâ ollè ilman nafi'an mubarakan. Bân malar moghâ santrè-santrèna dhâddhi orèng-orèng sè anfa'uhum linnas. Bi hurmatil Fatihah. Untuk du'a, abdhina kan èpasra'aghi ka ghulâ, kan? Nyo'ona ka Kè Abbas. Èngghi mandiyân, ghi, rèng dâlem, ghi. Dâri abdhina nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.